pujiota debata, jalata pangido gogo anggia tulus masakap ni debata, lam tu hehena ma di parngoluan siganupari, di bagasan pamujion las niroha dohod olop-olop, tahalas soma parpungonon marende mahita. Pujihamu Jehovah tutu perdingan basa para sirohasa leleng nai perdingan basa para sirohasa tong ale tondika sudena dengan nadi pasonggop debata Tuhan dengan basana do napangoluhon. Jongjong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hupangi dohami tuho, sailehon maton dimna badiai tu bagasan rohanami. Sai paian di bagasan hami asini roham dohot hati goran na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami. Sai ramoti hami di hama masa ni pangunjunan. Pargogoi mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam marlas ni roha hami mida denggan ni pambahenamu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita.
patik ni debata di mingguta sadarion, ima natar surat di Heber 10 ayat 35. Ope unang mabolokon hamu hiras ni rohamuna, ai belgado upanii, ido sahatna. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulaon na humbar tupatigmi. Amen. Marende hita. Bagasan unduk dot serep niroha, hita mandapoton habangsa parasian ni debata, marningot aka hahurangata di tonga ni bagas tabe, maradopon aka nata haholongi, dohot nama nami asi maroham. dia dopamu Yesus, marsomba uhutuki, lau manopoti dosaki, uraju hami do ale Tuhan, jojod hami dang songon na pinangido ni hatam. Hatam mandok si Titus 2 ayat 4, naing maapo-apoan nasida aka paropuan maposo, makaolongi sinondukna doot anakonna. Ninna rohanami mulon
poti madosata diadopan ni debata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupartutu jala hutopoti hami do dosa dot pangalosion nami nagodangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokob ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abid bunga nadabdab. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abid hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Marende hita. Leleng-lelengna. Aitusi do taptopot. Naso dung diida jolma ibana. Jalandang tarbereng hasangapon. Dohot hagogoon ma di ibana.
roh disaleleng-lelengna. Amin. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marende hita. Tunjung mahita. Tahatidak maha porseotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseon disandok portibion, rapma hita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na soto atu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai. Dohot diatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak nong mate, dohot dia ngoluan na sora suda. Amin. Tapi gema vokal grup Sian Keluarga Samosir.
ABG matik ting di minggu ta sadarion. Tabegemat tikting nihuriatta di bagasan mingguan. Naparjolo. Guarni minggu ta sadarion ima minggu napa sapulonopon dung tirintatis do topik. Nasun badia do debata jala parbinoto di saluhutna. Di enet sian Habakuk sada ayat 12 sahatu ayat 17. Napa duahon. Parmingguan keluarga dohot Ari Ulaun Nabadia Sedunia. Sadarion Minggu 5 Oktober 2025 dipatupado parmingguan keluarga jala parningotan Ari Ulaun Nabadia Sedunia. Perjamuan Kudus Sedunia dirayakan untuk mempersatukan gereja-gereja Kristen lintas denominasi dalam satu momen persekutuan di meja Tuhan. Meskipun berbeda tradisi, ras, dan bangsa, umat Kristen di seluruh dunia merayakannya secara serentak. Dengan liturgi dan tata ibadah yang beragam, melalui roti dan anggur, gereja menyatakan kesatuan iman global. Parmingguan dohut Ulaun Nabadia songon nasomal, bahasa Indonesia pukul 7 WIB, bahasa Batak pukul 7 WIB, dohut kebaktian sore pukul 5. Laos di pasaha ma amplop pelean bulanan mang tahunan amplop di parade. Jala di keterlibatan keluarga di bagas ni pakobason hari tahun dohot kolektan di parmingguan keluarga bulan Oktober manogot dohot arian naing dihanguluhon sian week 2. Pinabotohon tuak karuas ni huria namar sahid nama sihol marulaun nabadia boi ma pasuratto dirina tu parhalado wik hubasan ni huria ma di bagas nasidabe. Napatuluhon danak nasorang. Na di hari Senin 20 September 2025 di basa-basa hotuhatta do sada danak boru di tonga-tonga ni keluarga Adi Putra Lubanggaol Inang boru Inang Fitri Amelia Apni boru Simatupang. Alamat Jalan Buncit Raya nomor 70 RT 2 RW Sada Kelurahan Duren 3 Kecamatan Pancoran Jakarta Selatan masuk Wiktolu Hipasdo danaki songoninang natorasna Napau paton ruas nataba Mamukka sadarion Minggu 5 Oktober 2025 gabe ruas nihuria HKBP Mampang Prapatan keluarga Ranto Simare-mare Inang Noni Boru Simangunsong. Alamat Jalan Kebagusan Besar Tulu nomor 10D RT 007 RW 006 Kelurahan Kebagusan Kecamatan Pasar Minggu masuk week 5. Nasida Pidda Sian HKBP Resort Desa Gajah Distrik 10 Tolu Asahan Labuhan Batu. Tu keluarga jongjong ma dingananna. Muliate. Napalimahon. Wisata rohani seksi lansia dohot inahanna. Di hari Jumat sahat hari Senin tanggal 3 tanggal 6 Oktober 2025 borhat do seksi lansia dohot punguan inahanna wisata rohani tu salib kasih dohot Bukit Sibiabia. Kegiatan ini didampingi oleh Pendeta Robert S. Pandiangan MTH. Tatangyak koma anggiat tulus perdalanan nasida
Week tolu dituan rumahi keluarga S. Pardosi Borutabba Maringanan di konsistori. Week 5 dituan rumahi keluarga J. Purba Boru Simatjutap di Jalan Setu Babakan. Jaladung Sidung Tiktingon, Ketua Panitia Pesta Naik Pasahaton laporan dohot ucapan terima kasih tu Huria. Napasapuluhon, pembubaran panitia tahun transformasi dan pesta gotilon tahun 2025. Sadarion Minggu 5 Oktober 2025, dung sidung parmingguon pukul 7.30, naing dipatupado pembubaran panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon Maringanan di ruang konsistori. Jalatongon Marsitaonon, Boy Mata hubungi tim doa syafaat dan dipimpin oleh Amang Pendeta Ina Pandita, Inang Oli Boru Tauruk. Pinabotohon tu ruas ni akka na adong minyak jelantah di bagas nabe, boido di papungu di gerejon, di pasahak matu dewan diakoni, asa di pargunahon, mangurupi diakoni Huria, minyak jelantai boy ma di papungu di pos sapam. Napa 15 buah-buah tu ruas, hobbar tu parhusoron ni par
umur jala dihabirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Udah tulu ayat 16. Na 10 namar ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon. Tu ruas ni huriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani debata alai di jolo ni saluhuna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongon ni rohaido godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Parhepengon terlampir akapelean hamuliateon dot akanasing nasujina hatik tingon boy mataida diharotas nadong dihitabe. Songonima tikting ni hirata di bagasan saminggon. Surat keputusan garis miring ketetapan pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan nomor 40 garis miring SK garis PE garis pendeta garis miring 08.10.01 garis miring 9 garis miring 2025 tentang panitia emeritasi pendeta Robert S. Pandiangan MTH HKBP Mampang Perapatan tahun Distrik 8 DKI Jakarta. Naparjolo pelaksana Ketua Situa Res Roberto Sinurat, Sekretaris Situa Hisar P. Pandiangan, Bendahara Nyonya Siahaan Priska Buru Manalu, Anggota Situa Mama Sumasu. Tabegema Korsian Week 2.
proklamasi 2025 di tanggal 2 Oktober 2025 bertempat di Konsis Gereja HKBP Mampang, maka saya sebagai Ketua Panitia mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada
mate hamil wasomu ale jahuba bahen do ibana ubahen dipatiddako jala bahe pacora do ibana ubahen ojak ibana dibahekko ale doluk batu pita situtu do matam ubahen sotar paidaida honaroa jaladang tarbahekko marsobu-sobu mida pangarupaon boa sama tung paidomu pamupusi tung sippo molo dibodut talak parja natumigur sian ibana jala tudoson akadek kelau jolmai dibahekko tudoso gulok-gulok tahe nasomar raja tung salhudo disitak nasida tu gicang marhite-hite hail jala dipapungu di bagasat jalana jala diojak tu bagasak kadak-kadangna hadak-kadanganna alani marlas niroha ibana jala marulup-ulup dibaheni ubahem mamele ibana tu jalana jala manutung dau patu hadak kadanganna abinahen nido napu partalianna jala talmis si panganonna ala dung songoni tung parumaronna majalana jala datanna mamunui akabang sobar begu somor pasadian ima sahatna dita salutna na deholongan di bagasan Yesus Kristus sudedo hita ya menghadapi krisis haporsian. Jadi molo didok krisis haporsian ima ya hita mengalami sade pengalaman nama ceburat manang pergumulan nama ceburat manang tadopi di humaliang ta akan atakang akan jahat justru mereka bisa terbang manang marulup-ulup manang sukses nasida duhalak mga piet tulunganna di krisis ni haporsioni ahmana jujut nata taula sipita sohita dang martang yang behita tutuhani ale amang ina turpukon Habakuk ima panurirang ni debata nama kobasi di tongani Juda hiadu ibana song kita menghadapi krisis haporsio tu debata jadi ditikki di ibana akan burju akan tigor rohai di tonga-tonga ni Juda apa dipasipal ditindas jala menderita bahkan tangis nasida rodo si Habakuk maradop debata martang yang mangidoh tu debata asa adong pangapinon di debata tu nasida tu bangso tu halak Juda na burju alai ma alus ni debata dang di paso debata na jahati dang ditikki martangi yang si Habakuk asa mangapini debata tu akan burju alai alus ni debata ditangi yang ni si Habakuk dang di paso hamoloni dang di pamate bahkan tidak atau orang-orang jahat itu bukan dibela tetapi Tuhan membiarkan Tuhan sepertinya membiarkan versi dari Habakuk alat alus ni debata di napa dua ditangi yang nisi Habakuk ima di paloas debata do halak Kasim bangso Kasim memerangi halak Juda jala gabe terbuang manang di bawah penjajahan ni halak Kasim manang Babelma halak Juda jadi disi dia kana burju kagabirodo suku-sukun dua hali nasida hona tipa molo tado istilahna nunga madabu di tipa tangga akana burjui nunga ditiddos
ditidos jala di pamate pakirimon na alan akan atakang na dong di juda nian ikut di palua de batama ala justru di paro de batado no belga siam masalah muse di paluas de batado no belga rosian masalah muse marhite halak kasim manang halak babel mabain nasida dijajah jadi mulut tabereng amang dot inang ditangiang ni siabaku dahol som mebana da muruk mebana ayah hadot Tuhan da ido hita amang dot inang perwakilan di ngolut tadon ay buha do Tuhan kan amang ido pangrupiyo tu Tuhan ale buasa muslim tebba masalah na wadopi ngapala ruau Tuhan ngamar tangiang ngau ngateri luau biasanya kan molong adong hamalot tadang selesai sehali di martangnya kita kat sampai terilu duhita saya martangnya duhita adiga masalah saya Tuhan asiruham Tuhan ale justru dang pitor di luar debat alus ditangyangi justru kita diperhadapkan dengan kesulitan yang justru sepertinya dengan kacamata kita persi kita jauh lebih sulit atong di dia Tuhan ujung nadong mamang dot inang na soolo be marminggu dang oleh martangyang apatis mebana ala di rohani ibana nungang kak tangan be debata siap pernguluan ibana atau marhiti turpuk sadarion amang dot inang naing marsiajar hita todo amang dot inang ngabulai krisis haprosiaun si Habakuk ala ni pabehenan di debata di hadapan ibana alai di bagasan turpuk sadarion las omma dihita amang dot inang gabi jamita di bagasan perngulota adong manang na tolu nang pasahaton ni turpukon dihita salhutna na perjulu amang dot inang jangan bergumul hanya dengan mengandalkan perasaan tapi kiranya kita dalam pergumulan kita menaikkan pengakuan kita bukan keluhan. Habakuk di dalam penderitaan, di dalam pergumulannya, dia berdoa kepada Tuhan. Kat turbukon di pasal sade 11 kan tangyang ni panurangido ido ibana. Dahodo ale Jehovah de bataku sian narobi dope nasun badia diahu dang taga memate hamil wasom ale Jehovah bahen uhum do ibana ubah di patidako jale bahen parjorado ibana ubahen ojak ibana di baheko ale dolok batu. Di satu sisi dia memiliki krisis iman gale ibana alai omma amang dot inang di tonga-tonga ni hagalion ni ibana dia tetap mengakui bahwa Tuhan itu tidak mati. Dia mengakui bahwa Tuhan itu adalah kudus. Nasun nabadia diahu. Jadi dison dang keluhan be ibana. Odo nagabe gugu dihita persiajaran nama cai arga dihita amang dot inang. Molo bergumul hita, molo marukil hita, molo tangis hita, manang molo jutro hatta di baik dongatta, di bahan inatta, doanya tidak mempengaruhi keputusan Tuhan. Ditiki martangi yang ibana, Tuhan pangiduan ni ibana asa disiap pod debatado, asa dihum debatado halak juda natakangi, asa unang gabe menderita akana burjui. Alai dang dia lusi Tuhan dohot persini si Habakuk, alai dia lusi Tuhan dohot persini Tuhan. Ido napai ngotok kita di pernguluan non amang dot inang, molo martangia kita, molo tadu piha molon, tapangido tu Tuhani selesai masalah, molo tungpe gabi masalah na asing muncul,
unang sohita martangiang, unang tapapodo untuk membentuk ketergantungan kepada Tuhan. Ahano yang hamaulon natadupi amang dot inang di bagasan tikion. Taingot mahata ni debata na di Yesaya 55 ayat walu sahat rodi ayat siai didok sonon amang dot inang. Aidada pikiraku pikiran munai jala dada dalam muna akadalaku nina jahuba. Ay songo tibbo ni akalangi siat tanoon, songo nido tumibbo akadalaku siat dalam munai. Jala akka pikiraku sian pikiran munai. Bahwa jala diatur do hobar Tuha perluota. Tuhan tahu apa yang perlu bagi kita. Tuhan tahu segalanya dan mengatur segalanya bagi kita. Hidup benar amang dot inang di ayat di pasal tului amang dot inang di hati dakon si Habakuk do dung di laun niari di do ibana ala yang gua merulup-ulup mau di bagasa Jahoba jala mariayi ahumida de batani hatuaku Jahoba Tuhani do hagogokku jala di bahan ibana do patu tudoson ursatini jala togonna dua hudumege akka dolok-dolokku ima di pade edde mardonga parhinalawan. Jadi Tuhan mengatur segalanya sedemikian baiknya amang dan inang alani bohado hita mengadopi paranguluanon ima tetap mengasihi Tuhan. Jadi di tonga-tongan di perdalanan ninguluta ikon taingot do amang dot inang bahwa hidup ini adalah pertandingan. Jadi mulai bertanding kita ikut paradiot tadona narikot tu pertandingan asa mona kita. Molo tadok maju songon sahalak atlet ibana, atlet lari, kita hanya melihat ketika dia menang, tetapi kita tidak mengikuti ketika dia diproses sebelum bertanding. Sahalak pelomba lari di bagasan ngoluna amang dot inang ikol latihan do, latihan di ibana ima jam 5 ikut dungo ibana manang jam 4 ikut dungo ibana di saat kita masih tidur ikut dialang ibana dosi panganan hobar tu kesehatan tidak sembarang makan dungi amang
madang berminggu ka ama hola manut to semektisan. Alai adong do puncak di mana dia menjadi kalah ketika dia sudah mulai beralih, mulai maholong rohana tu perempuan dungi dang fokus be ibana tu latihan na talu ma ibana, bahkan hiadus ada kejadian di haratibana pinggol ni lawanna amang dot inang songni do hita di bagasan ngoluan boy do hita dang fokus tu tujuatta ala pisita manang pakirimota nunga angkat tanga betuhat tuita dang adong be solusi di sudi masalah nata adopi alai di tonga-tonga ni hamalon nata adopi ikom merlati do hita terus martangiang. Latihan badani itu perlu, tapi latihan iman itu paling perlu supaya kita kuat menghadapi tantangan apa yang sedang kita hadapi saat ini. Ikon ingotot tado amang dot inang, Tuhan tahu segalanya dan mengatur segalanya bagi kita. Adong pisi tujolo, molo ikon Yesus, maka hatiku tenang. Banyak tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Masa depan itu ada. Jadi saborat ni ahapin waing tadopi amang sa godang-godang ni tangyang ta molotung dopi konrongom hangaluton manang dang selesai masalah ta dang na angkat tangan debata tu pergumulan do tamalon na tadopi alai dibentuk debata do hita menjadi orang yang lebih tajam, lebih kuat dan lebih bergantung kepada Tuhan. Ido benna di bagasan perngoluanon unang mengeluh kita na penting unang menutup mata terhadap dosa kita, tapi tangannya terbuka untuk menolong kita yang lemah. Ido paposon rohatta di nama delani ngolung-ngolutta. Namangihut mamarhiti hata ni debata di bagasan tikyon amang dot inang diarahod dohita jalani kehidupan ini dengan sabar, penuh ketekunan dan meyakini bahwa hari besok pasti lebih baik. Jadi nakingkat di turpuk episteli si Timoteus dipaingot si Paulus do asa totong ibana mengejar kebaikan ketekunan dalam kehidupannya dalam menghadapi masalah. Jadi ahadu nabui ulahonota di tonga-tonga ni hamalon na tadopi kejarlah tetap kebaikan dan sukacita. Kejarlah ketekunan, unang sohita, unang mendelita, kejarlah kesabaran, bertekun terus menerus.
sitak nasida tugicang mari masih holita tu yanakon. HP dang marna li debata, dungi tangis mehita mengadungi. Tuhan lehoma, saya ima terus pergulata. Tangis sita alani perkerijuan nahuma susah. Adong dongata sag ulaun late rohana midahita dungi tangis sita amang Tuhan. Hulaun na denggan ale dipotong jolma au, ale dang dihalom ho pimpinan au, mengaduk kita tu debata. Tangis sita alana sorodo perokap ni anak kota. Saya mengadungi ta amang Tuhan bereng manako ngabatua la sadong anak konna. Tangis sita alani perjuangan hidup ta yang besar. Ale tabereng masih Habakuk alani ahai bana tangis. Tangis dosi Habakuk dison alani dosa ni bangsa Israel. Dang tangis si bana alani dirina. Dang tangis si bana alani kepentinganna. Neng dohonon amang dot inang perlu do hita di bagasan parngoluaton nang pe adong hamolo di hita ale perlu do hita manangyakon dosa manang hamolon dan yadopi dongata. Unang fokus kita tu diri kita sendiri. Cara kita untuk kuat dalam menjalani kehidupan dan penderitaan dan pergumulan adalah jangan hanya mendoakan diri sendiri, tapi doakan juga orang lain. Maka kita akan melihat bagaimana kita sama-sama ditopang di dalam tangan Tuhan. Belajar dari Habakuk, tidak hanya mendoakan dirinya sendiri, tetapi dia juga mendoakan pergumulan bangsa Israel yang ketakutan, yang penuh dengan penderitaan. Di sini mahita macarikot amang dot inang. Kita sama-sama berharap karena kita dibentuk atau ditempatkan Tuhan di dunia ini bukan menjadi orang-orang yang egois, yang untuk keperluan kita sendiri, tapi kita juga mendoakan apa yang perlu bagi orang lain. Atong merhiti hata ni debata di bagasan tikyon amang dot inang, tetaplah mengasihi, tetaplah membawakan dalam doa orang-orang yang bergumul. Tetaplah kuat di dalam doa. Ikon ingotot tado, ketika kita meyakini bahwa Tuhan ada, kita meyakini hari esok ada. Saborat-borat nina tadopi di bagasan tikyon, taingot ma, Tuhan tahu cara mengatur segala sesuatunya. Apa yang perlu bagi kita, apa yang penting bagi kita. Tuhan mengatur segala sesuatunya, tepat atau tidak tepat menurut atau versi kita. Tapi Tuhan akan memberikan yang terbaik bagi kehidupan kita. Amin martang yang mahita. Alia manami na di banu gicang moliati di pasahat rohanami tuho di hakolongan ni roham na totong parot ngulunami sahtro di tikyon. Moliati ma Tuhan di barita na uli na hubigiham.
Huwa kami nang akaruas ni Huriam namar ulang tahun pardonga sarepeo di bagasan saminggon adong 5 keluarga saya 4 hot holong ni roha ma boy na sida totong Tuhan di bata masih holongan rap tudolok tuturuan manang pena dia pina sida dang sumur na sida masih holongan. Huwa kami kegiatan sepanjang samingguon di sude seksi dohot pertanyaan week saya pretahami dohot sude ruas ni Huriam madohot di akka kegiatan ni. Huwa kami ma Tuhan dang las ni roha di sada keluarga ima keluarga ni amang putra lumbang gaul inang Fitri Borus Simatupang di las ni roha nasida marhiti hasa sorang nidak danak di tongan ni bagas nasida salam tabay ma di nasida las ni roha ibu-ibu magurang badak danaki daw sesahit nang inanamipe lam sikop di hamalumonna. Huwa kami nang anggota jemaat baru ima keluarga ranto si mare-mare dohot noni Borus Mangucong saya pasu-pasu ma nasida Tuhan di Hurion di bagasan pertumbuhan iman rabboy bergumul rabboy tuhebang na dia kapakobasion. Huwa kami manang punguan lansia dot inahan na naborhat madohoti wisata rohani manopot Hurian na mekmet marnida na tinopan diaka nadi bulus nasida nani uluhan ni amang pardita resort saya anggap ma sehat nasida borhat jala mula pe sehat pacu padot kami di Jakarta. Huwa kami ma di bagasan tikion aka ruas ni Huriam nasalai mangaleo rohana marhite na paradihon bunga altar saya totong lam tabe pasu-pasu di nasida jala buyo Tuhan di bata nang aka ruas ni Huriam pe na asing boy marsi urupan lahu paradihon la paulihon bagas coroon. Huwa kami ma nang panitia transformasi dohot panitia pesta gotilon nong madalat ten ulon na di bagasa sa taunon na mangalihot tiki materi roha pikiran asa boy Tuhan martomus di uloni jala boy di bulus nasidai jala di bagasan las ni roha di namar siurupan ruas ni Huriam boy tarpapungu materi na boy manuhuk akapakobasyud di Hurion. Saya bergugum masude perhalado mengelola laho makubasi di tonga-tonga ni Huriam. Bisa sama dosa nami asa tung tamaham gawian akon mangasahun Kristus Yesus mertanya kami tuho. Amin. Mari demahita huhut pasahat pilihan. Sinto dosa
Ratangnya koma peliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhut selehol-lehon na dinggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo mega bi uap na khusus di jelom. Pasu-pasu meja laramoti asa uparasia kami pilihanon. Pati bulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadda hami gudang ni selehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajanmu, saya saut malomoni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan amardosa tuhami. Unak kami togio tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutod di munabe. Amin. Dita salutna udutat tama marulon na badia alani yamu amanami dot inanami taatur ma parhudulta asaboyan non 10 halak ma jutujulu dipangido ma diakana marulon na badia imanong makatidakon haporsiaon jalan nasohona ruhut parmahanion pamicangon diatur masian akka kursi na dipudi Roma 70 amang dot inang.